Kāti hā, ko tā tātou manuhiri rangatira o te rā nei, ko te Minita Whakawhanake Rohe a Shane Jones. Matua Shane, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora, ngā mihi ki a tātou e mara. Ea, me ngā mihi o te tau hou nei ki a koe, inā, inā koa rā, ko Matariki tēnei iri nei ki runga ake i a tātou. Hoi anō rā, ko te kaumātua nei o Ngāpuhi nui tonu a Matutaera Clendon e whakahaua nei e Te Papa Atawhai kia wehe ia i te whenua i tupu ake ai ia i Moturua. Ko tōna hiahia kia whakahokia te taitara whenua Māori kia hoki anō ai taua whenua, taua moutere ki a ia, otirā ki tōna whānau. E hoa, pēhea ō whakaaro ki tēnei take? He aha tēnei kaumātua, he morehu nō te ope taua i haere atu ki Vietnam. Māku te kī, he aumangea. Rō noa mātou e mōhio ana ki te hītōria aua moutere, tōna tikanga mēnā ētahi o ngā pitopito whenua e tirohia mārikatia ana e Doc me ērā atu o ngā kaiwhakatau nawe whenua i waenga tonu i a Ngāpuhi, ā, me te Karauna, Ā, otirā, māku anō e auruauru atu i a, i, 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 i ngā āpiha kei a Doc, ā, me tērā hoa ōku, a Tama, engari kāore anō ngā nawe whenua i waenga tonu i a Ngāpuhi nui tonu kia, ā, kia oti, kia, kia tau. Tērā pea, koia tērā te, te, te huarahi hei whakatau i tēnei take. Mm, ka pai, ka pai tēnā whakautu e, e te matua. Ā, hoi anō, kua tūwhera te wā tono pūtea i te tahua whakawhanake rohe, e 1.2 piriona tāra ki taku mōhio. He aha ngā momo tono, he aha ngā momo kaupapa ka hāpaitia, ka whakaaetia e koe? Ā, kua tae kē mai te hia rānei tono ki ngā āpiha, otirā ko te wāhanga e tīmata nei mātou ko ngā pāpāringa kei ngā awa. Ā, kia kaua rawa atu ina waipuketia te whenua, me waiho ko te wai kia rere tonu i roto i ngā awa, engari me pēhea rānei e ū tonu au, e ū tonu ai ki aua kōawaawa ki te kāhore ngā pāpāringa o ngā awa e whakakahangia mai ai. Ā, kei konā anō wētahi atu kaupapa hāngai tonu ki te whenua Māori, ā, e tirohia ana me pēhea rānei te tāone o Rātana e tautokotia ai, nā te mea i haere mātou ngā minita i te, i te, i te pito moata o tēnei tau, I te pito matomato o tēnei tau, nā, nā, mea tau ki a rātou mahi tahi me wāku āpiha, nā, eke rawa ki te wā e rite ana māku tētahi kaupapa, pēnei me te kaupapa i oti i te Rōpū Nāhinara i mua kia whakahoutia ai wētahi o ngā āhua, āhua tuku para i waenga tonu i taua tāone. Nā, e rongo ana au, e te matua, kua tata ki te wā e horahia atu ai te pire mō ngā mātāpono o te Tiriti, ko tō whanaunga, David Seymour, te kaihora i te pire nei. Kāre koutou o Aotearoa i te tautoko i taua pire, nē hā? Āe, tōna tikanga ka whārikitia ki te aoraro o te whare, ka mutu ka mau haeretia, ka pīkautia haeretia ki waenga tonu i ngā ā, i ngā, hāunga anō ngā marae me ngā kāinga, engari ki ngā pitopito, ā, ki ngā kōkonga, ki ngā kōkorutanga o te hāpori. Nā, ka pau, nā, ka whakahokia mai ki te, ka whakahokia mai ki te whare, rā, muri mai i te tukunga atu ki te komiti uiui. Engari, kua mārō te kōrero i oti i a mātou ko tō mātou rangatira a Winitana, ka tautokotia kia horahia ki te whare, kia tonoa ki te komiti uiui, Nā, ko konā e kore mātou e tuku i tēnā pire kia haere whakamua tonu atu. Mm, Engari te horotanga o te pire nei, ki ō whakaaro ka pahū te motu? Tēnā pea ko te hunga e noho wehe kē ana, e hoa me te mea nei, tangohia tētahi reti, nē? Kei tēnā pito whakamutunga o te reti, kei tēnā pito whakamutunga o te reti, nā, ngā reo e ngāngā ana. Engari ko te mātotoru o te tangata kei a tātou, kei roto i tō tātou motu, nui noa atu ngā take hei whakapāwerawera mā rātou. Ehara tēnei i tētahi take māku e titiro mō te mātotoru o tātou, ka, ka, ka mea, ka, ka tīwerawera ai tātou. Engari ko ngā tāngata e noho ana ki ngā pito whakamutunga o te reti, tēnā pea, tēnā pea ko rātou ngā ngāngā mai. Mihi ana ki a koe e te matua i ō kōrero i tēnei ahiahi, me te mōhio iho kei muri i a koe ngā mahi nui hei pīkau māu, nō reira ka mihi te ngākau ki a koe, Matua Shane Jones, tēnā rā koe. Hei konā tātou.